Sumut? Blårutemut ila pisunnialeripput. Feriarniaratsuli formigissartukasiuvugut. Ullumikkut trænifri. Trænifrimi imaallaat sulerisarnersugut aamma takulassuarsi. Soorlumi. Angaarsimiinni suartarpoq. Hej. Nå. Aqqutitsinni alianaarsaaqatigissuatsigu. Silagissuaq. Ullumi manna biilinik takuara 17-inik kiattoq. Kissakkiartuaannguaq massakkut taamarsuugasaq. Aqqutaa. Qimmiliviup tungaatigoortaratta. Aqqutissarput. Sila anoranngiffianut pigaanni tassaakkiattoq. Iluaa. Imaallaat kiissioriartussaagatta sungiusalaarutta. Qunanga aallaannerut qummut. Hej. Aqqutaani qimmit qiasuuttut naappippagut. Aluukkut. Kiissiorput. Oh, hello. Aqqutaa ilaarami. Aana misilipput. Jep. Hej. Anigorparput. Qaa. Op. Ii, aqqutaa pisitsilaarpoq. Ai, ai. Ei. Kuuppalaannguaq tusarnaaq. Oh. Pikuna? Taanna apiinnassuarma. Ei. Ja. Jop. Naa, aqqullulaarpoq. Masarluunermut. Kisiannimi anigussuarput. Aarit. Naa, alianaassuaq. Qivi, silagiik, kusanaq. Hej. Aqqutigisarput. Masarluunermut. Naa. Aqqullunnermut. Kisianni uani. Timmisartumik aallartoqarpulerpoq. Mittarfik. Aajuna. Timmisartoq. Masarloqaalerpoq. Suli aputeqalaarpoq. Tusarnaaq. Taanna aappama nalunngisaa naapippagut tamaaniarsimasaq aamma. 2 kilometer tungaanut aallaratsigit aqqutissarput. Hej. Kiak. Oh. Aqqutaa tungujortulersugaavoq. Aamma tungujortorasaannguit. Ujaralukkooriorpugut. Qummut puutiliu. Kiai. Nuann. Qaqivarput. Tassami Ilulissat. Ai. Qanoq ippa? Ingerlaqqilerpugut. Taanna tassa qaqisugut. Suliartornikuupput. Suaqarpassuit. Sila nuann. Kialaang. Nuffaseqqannikuunermut. Nuannikuunermut. Aaqqilerlunga. Suna tamaat anguniarparput. Imarpassuit. Sunday. Aqutissarput Marsorloqaat aluppasinnermut. Naqqani pingajulerluta. Maanna sangulerpugut. Kanunnaanngikkaluarluta. It's too water. Too water. Isikkivissuaq nuannialerparput. Takugiit. Oo. Kusanaq. Nipaassuarlu. Inussuk. Massakkut 53 minutserparput. Qulaaluunniit tanneq marluk qaangilaarpaa unnukkut. Isikkivinuan. Kuuppalualaannguarlu. Timmiarpalaannguaq. Aqutissarput tassami. Inussummi aasiit pivugut. Imaluunniit qalipaammut. Aa, tusarneq. Qiffi. Aa, inni takanna. Iluarusorujoorpugut. Timmiarpalaannguaq. Aa, aana. Ei. Iungi. Sumut. Naak. Naak. Allaat. Takularparput. Pai. Alianaarsaajusartoq tamaani. Aa, alianaarsaajusartoq. Luksus. Mamaq. Immaqaluunniit imerpamaqarpa. Hej. Pausilaarpugut. Imilai taava. Taavalu. Hej. Yes. Isikkivigissuaq pausilaaq. Kusanaq. Ii, massakkut seqernup tungaanut ingerlaarpugut. Taava takillaarunnaarpoq. Halvanden time ingerlareerparput sinnilaarlugu. Qulinngoriartorpoq. Aqqutaanuan silaginneq. Aqqutaani qivisoorlu kalaallinnaat. Nuann. Hej. Hej. Apuukkiartuaannguaq. Apperusuerniarpugut. Qanoq unnugu sinilluartigissuugut. Illarnertaqarpoq. Oqaluttaruna. Atuaralaaminngooq maanga unnguni aallertarnikuupput. Uffa minnguni aallertarsimallutik. Blårute apuunnagu ilumut sanguvugut. Ilumut. Avannamut. Ilulissat uani tunuaniippoq. Taava ingerlarujoornerput nuann. Ikani inoqarpilungaatsiarpoq immaqa meeqqat. Tassa taakaniikkamik immaqa nalunnguartut. Apuukkiartuaarujunnguit. Takornariartitsipput. Ilissi nuannitsigu. Ii. Maanngaanniit inuillunga aamma eqqumiilaaq. Maanngaanniit arsaattarfik, maani mittarfik, mittarfittaasarpullu. Kassasuup inussuliaa aamma toraarparput. Oj. Apuutiliu. Ii. Aallarsuupput kanniippoq. Aqqutaannuan. Ii, aqqusinermut pigatta. Aqqulluttukkoornikuunerma aqqusineq qeqqasinnut ingerlarujoorpoq. Iluaq. Ii. Nuann. 7 kilometerit tungaanut pisupparput. Silagissuup. Massakkut. 10 qaangerlugu taanna sisamat titartortitsinera pauseqatittoorsimagakku. Kisianni qujanaq isiginnaarassi. Tulliani takkuus. Bye.